Maʻopoʻopo pē ʻa Tuʻi Sālote ʻi he taʻu ni. Moutolu ko ena ko ē ʻoku ʻōlive, ʻoku fanongo ko ē pē kau mamata mai pē mei Sōleki, pea ko e tolu taʻu koula pē mei ʻAositelēlia. Kau malaʻe ko ia Sulo Loliku. Tolu taʻu ke teke hona, pea ke teke lote ko ē. Selasi, ta mai ke Zoom. Matuʻi ko ē ko e faitā, ē. ʻIo, ta mai ke kiʻi Zoom ʻa ʻEua. Sio ange pē fea ʻEua. ʻAlu ki ʻEua. ʻAlu ki ʻEua kiʻi Zoom ki ai. Ray Tamasila. Kiʻi Zoom mai ange fuʻu mango ʻi mui. ʻA ena ke fakakaka ko ia ʻi ko ʻEua ena. Ray Tamasila, ko ena, Taulanga Nafanua ena, nofo pē ʻa Tokalahi na ke folaua kae kite noa ai ʻa e motu ko ʻEua, DJ Kalamafoni kātoa. ʻO Lauhingoa Moti Soni, kole atu ke fai kamata moʻoni ko ē, naʻe kamata kiʻi hulu ange ki Hona. ʻAlu ange ki Lahasa. Fakatapu mo e funga taua, he kakala tapu ʻo Liahona. Ko ena, ko e Lanu Mata ena. Malahi pē ʻa Lote. ʻIo, Talavao Panuve, ko ena. Ko Kuini Sālote, ka ko Liahona ena. Ko e ʻapē ko Malunga Liahona ena. Funga taua ena, pea mo e funga ʻovava. Kātoa, kātoa ki ai. Tau kolosi ake pē tautolu ia. Kiʻi kolosi mo e kau. ʻI ʻalu ʻi olonga ko ia. Ko e Paʻake Teufaiva eni, mou mamata mai ki he Paʻake Teufaiva, ko eni ʻoku tau teuteu ʻa tautolu ia. ʻOku mou pehē, ʻoku mou loto fiemālie ke mou fili au ke kau he kōmiti. Ko hono ʻuhinga ke ʻoua toe tuai, ke ʻoua toe tōmui ʻa ʻetau sipoti ko eni ko ē ʻi he taʻu hoko. He ko hono ʻuhinga fuʻu lōloa, ē? Ok, sai, foki ā ki Lahasa. Ka ko ia, ko ʻetau sipoti ena, ʻoku tau talitali pē. Mātuʻu ko ena ʻoku tau talitali ke kamata. Ko ʻene kamata pē, ʻoku ʻikai ke toe, ko e fanongo e ngaahi timi, ko e maʻu ʻetau fānau ʻatautolu ia. ʻOku fanongo kiʻi hulu ange, kiʻi Zoom ange ki Liahona. ʻOku tapu ke nau hiva fakatātā ko e pehē ko e fasi fakafonua ena masi faitā. ʻOua, mou fēfē hoʻomou mamata mai ki he fuʻu teleʻa ʻo Māsima, ʻōlive mo e kau mamata ko ia pē mei he ʻAno Māsima. Usta, ko e tamaliki ia. Ray Tamasila, ko Houmaleka Kata, mālō, Litea Vaimoana Kau, Kakala Hingoa, ʻOfa Lātū, mālie. Moutolu ko ena ʻoku tau moʻunga ʻUtoikamanu, Funga ʻOvava. ʻIo, ʻo Mulimuli ia, Māloa. Ko e TCC, ko e, ʻo, tā ko e siʻi tā sipi tau eni ʻoku lolotonga ʻi Liahona he taimi ni, ē? ʻOka. Feʻauhi sipi tau, mou ʻalu ke feʻauhi sipi tau ʻoku mālie. Ua, ʻalu ki Liahona ke sipi tau. ʻIo. ʻAlu ke sipi tau. Mou ʻalu ke fesi ʻo me kakai ka moa. Mou ʻalu ki Liahona. Mou ke sipi tau ke mou sio ki ai. Mātuʻu naʻa ku akoʻi moua, ē. Ka taha pē ke pipiki ki Liahona. Ē? ʻOua. Mou kiʻi sio mai ki he lolotonga tā e sipi tau. Feʻauhi sipi tau ko e ngaahi kolisi. Sipi Tau. Manatuʻi. Ka ko manatuʻi ko e Sipi Tau ko e paʻanga Liku. Ē ko nau, ia weke 5000. ʻAmelika, Safe. ʻAmelika, mou sio mai ki he tama ko ē. Kapau naʻa mou meʻa naʻe mole, ko e tama eni ko eni tama ko ē ngā hulu ia tu. Kau Hauaiʻi, mou sio mai. ʻIo ke tama ko ē, ʻoku kumi ʻAmelika. ʻAi, tama ko ē kumi ʻAmelika ka ko hulu, ke sio mai kau ʻAmelika ki ai. Ko e tama pika polo eni. Ko kau faiako sipoti tutuku ena Liahona. Ē, Liahona ʻo ia Uesi Sue ke moʻui. ʻOua. Lipe. ʻA meʻa huako ke tangata. Ua meʻa mamahi ai. Ē, Kuini Sālote ko eni. ʻAuē Liahona.